Hai lamsogo ani naijaknai vlog o, tini hinkhe ang Guwahati airport thangwi tongo. Hinkhe tabok Laimu o thangwi passenger nani thang tongo. Hinkhe nono thangte thangte ni tlangwi airport thangma no phunuk thangnai. Norok nai tongdi jora rowi. To phai sok phaijak naising yakwi tongo. Borok ready wng sok bai ya kho, hinkhe achugwi naisingma tongo. Je yang Laimukha ni norokno kisa phunuk rwnai, o area rokno nai tongnai di nok bypass khlaiwi. Oro nokni ongkhanai. Hinkhe yang khe quarter school wngmani public school Laimukha ni omo. Omo hai aswk kaha. Hinkhe norokno nugwi nono hai lama bo tongo tlang thang lama rok phunuk thangnai. Tini belai khe ni pore airport sokya. Hinkhe thangsinai khai tongo. Hinkhe Trishna Pakhiyoni bagwi to tabuk twi sok phaiya call rok. Hinkhe naigrano. Hinkhe phaino, hinkhe mabono. Aswk norok roi tongdi, naising tongdi, nai tongdi. Dudi, paile hande, kalaisidi. Hey, chaklate. Ni mutang sagari, what is your name? My name is Isha Jamatia. एस देखो, कितना बढ़िया से बोलते हैं भाई, शिलोंग का स्टूडेंट। Nokhe thanglaisinai. Je airport ni twi koblo phila ha, airport borok mana jani yak tongma, hana mangwi ayang Guwahati Paltan Bazar dige thang sini khaijak. Guwahati Paltan Bazar o thang kongwi borok rok koblo naising airport thang sini Shillong ni bangwi. Jin rok naiwi joroi tongdi. Naidi tungmani. Ma kalainai kutung.